Günaydın. Ay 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 ay. Fatih. Fatih. Seda ablayla birlikte bir günaydın yapalım. Şimdi ben otobüse bineceğim. Sapanca Ahmet'in yanına gidiyorum. Güzel bir çekim yapacağız. Sonrasında nişan çekimi var. Ahmet beni aldı şimdi. Evet, şimdi mekana gidiyoruz. Bugün kim kimin konuğu? Ben senin konuğunum. Neyse, ikimiz de kanallarımızda paylaşacağız. Hangisi tutarsa. Şey gibi oldu, ne konur? Benim diğer videomdaki gibi. Neden öyle dedin şimdi? Yani ikimiz için de dedim. Ha, okey. Okey, ben okum bu arada, sorun değil. Tamam, ben de okum. Ben çok güzel dönüşler aldım. İnsanlar beni izlemeyi çok sevmiş. Sana evet bayağı yorum geldi. Kıskandım ya. Bana daha yorum atmadılar ya. Tanımadığım biri biliyordum yorum atmış. Belki tanıdığım da YouTube şeyi ismi tanıdık değil. Splinter yani. Sen misin o? Splinter Ninja Kaplumbağalar. Yok. Aynen. Ben sana yorum attım zaten. Aynen biliyorum. Dedim ki Aylin Hanım bir daha konunuz ben olacağım dedim ve oldu. Ve oldun. Doğru söylüyorsun. Siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Hadi bye. İyi. Okey. Ya bırak bu işleri ya. Şey yapsana ya. Apple Watch'un yok mu ya? Buradan bakardık kaydı. Var evde kanka. Apple. Bugün neler yapacağız, anlat bakalım Bugün abla. Bugün uçacağız. Aslında tek arabadan da uçurabilirim ama Hayır ya. biraz dar olur. Evet, dar olur. Biraz dar olur, evet. Ben zor sığıyorum yani. Estağfurullah. Koltuğu geriye çekeriz. Önde sıkıntı yok zaten ya. Bak boyum 1.56 ya benim. Doğru. O yüzden. Benim de 1.91 öyle bir araya sıkıştırayım dedim ya. Şimdi arkadaşlar. Bir şey diyecektim de. Okey. Şimdi arkadaşlar. Soru cevap yapacağız. Aylin merak ettiklerini soracak falan Aylin filan. bilmediği konularda merak ettiklerini soracak. Evet. Sonra ben de uçacağım tabii ki de FPV. Ayıptır söylemesi, iyi uçarım. İyi uçarım. Ben onu beğendim diyorum, bana kraker diyor. Balık kraker mi? Biliyor musun onu? Hayır. Aykut. Bende de var bu arada. Ekipmanları açalım mı? Ne yapalım? Evet. Evet. Benim bebekler ya. Baksana, bu babacık. Bu da ufaklık. Bu da peşinden geliyor. Evlat ki. Doğru. Pirana gibi durmuyor mu? Çok iyi gerçekten. Bugün aramadım ama. Bilir o beni. Hani ne var? Şurada uçacağız. Ürünleri Ben neye buraya bastım? yatırıyor. Ne düştü lan? Bir şey düşmedi. Cevize basmışım. Ürünleri buraya yatırdık. Gacıları buraya yatırdık. Doğru. Hadi bakayım. Doğru. Şöyle çantayı açmak suretiyle. Abartma tozu. Kumandamız tabii ki de DJI. Yani bunu eleştirenler var. Yok kardeşim, DJI ürünleri şöyle böyle. Oğlum alamıyorsunuz. Ondan sonra yok DJI şöyle kötü böyle kötü. Öyle bir şey yok. Kabul etmiyorum. Öyle bir dünya yok diyorsun. Canım gel böyle. Gel Geleceğim böyle. kanki de. Gel bu tarafa. Kapıyı da kapatalım ama. Smam. Bakın ergen bir çekim yapacağım. Çık oradan. Reklamın iyisi. Çok iyi olmamış ama. Instagram Ahmet Turan. Evet. Instagram Ahmet Cemal Turan. Aylin Gören Art. Aga Art. Aga ne oluyor sana aga? Evet. 6S. Kanka ben gözükmüyorum. Sen bu tarafa geç. Bu tarafa geç. Alırız hadi. Evet, 6S 550 mAh pille başlayacağız. Bir kupa mı uçalım? öne mi alsaydın? Üstüne çıkardım. Ama Arabayı öne mi? ayakkabılarımız kirlendi. You gonna my one side. You make me give number. Me no feel look am. 6S 550 mAh pille uçacağız. İlk küçüğüyle uçuyorum. Ne oldu? Amper saydım. Amper değil, 550 miliamper. Okey. Kapasite diyoruz. Evet, şimdi ufaklığı çıkartıyoruz. Bugün aramadım ama. Aha tavuğa.
Bu Quadmula'nın Dijin 25 2,5 inç canavar bir şey bu. GPS de taktım. Aylin'cim şu bebeğe bakınca ne görüyorsun? Aylin gören böyle. Artık görüyor. Tut bakayım. Güzel. Kameranın içinden geçtin de neyse. Ay evet parmak izi yap. Bir şey olmaz kanka. Bir de fotoğrafçı olacak. Neyse olur öyle şeyler. Seni yolarım. Bak bakayım sormak istediğin bir şey yok mu? Bunun temizliğini nasıl yapıyorsunuz? Şu an biraz da bayağı bir yaptığınız için bayağı bir kirli gözüküyor. Düşmüştüm. Full çamur olmuştu. Yani evet. Üfleye çıkarttım bu kadar oldu. Hocam şey soracağım bir de. Hı. Şu döndürebilir miyim? Döndür. Olur mu? Şu an. Okey. Bu niye böyle mesela tekleme dönüyor öyle? Ya bu çalıştığında biraz daha hızlı şey yapıyor, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar bu 4 pervaneliydi. İlk yanında gelen kutusunda. Gerçekten berbat. 3 pervane aldım. Bu Genfan marka 2540 kodunda efsane. Gerçekten efsane freestyle falan. Horoz da engelliyor şeyi. Neyse. Sorun değil. Şimdi neyi birazdan engelliyor? Şey işte çekimimizi ötüyor falan. Ha, sorun değil. Tabii ki de DJI O3 var üstünde. DJI antenimiz var. Şimdi şunu şöyle açmak suretiyle. Ya, topuklu ayakkabı gibi. Doğru. Bu arada niye 550 miliamper? Arkadaşlar 86 gram. Gramajı çok iyi. Ay çok tatlı değil mi? Değil. 86 gram ağırlığında. Şu şekilde zaten o ara takayım da GPS'te bulsun. Bugün aramadım ama araya reklam giriyor ama bak. Bilir o beni. Evet, gözlüğümüz DJI Goggles 2. Bunu arabanın üstünden kaldırayım da şey olma. Abi bizi çeksin böyle. Dur. Bekle. Zıp zıp. Ben şöyle geçeyim. Böyle gözüksün de. Bir bakayım. Bir tane adam var ya. Geldi aklıma. Kanka sineğe benziyorsun. Dur lan. Vlog çekmeyeyim mi? Mıdıklameli. Hazır mısın? I'm ready. Evet arkadaşlar. Çok kızgın bir drone. Çok stabil bu arada. Evet. Biraz. Görüyorsunuz zaten. Bana bak ama dayılar gibi. Hani bir tane video var ya. Ne? Salonda drone uçuruyor, dayı geliyor böyle bakıyor. Aha, evet. You know bitch. Şurada bir power loop deneyeceğim. Şimdi uçuyorsunuz, ediyorsunuz. Evet. Güzel de uçuyorsunuz, kısa zamanda da öğrendiniz ama çok fazla hani pratik yaptınız. Bu konuda yeni başlayanlara öneriniz nedir? Önerim şu. Düşer miyiz? Çok mal kaybeder miyiz? Ne yaparız? Bu konularla ilgili birkaç detay verirsek aslında. Herkes aslında düşüyor. Ben de düşüyorum. En iyileri de düşüyor. Mevzu düşmek değil. Şimdi herkes kulaktan dolma bilgiler çok oluyor. Bir de bu işe mesela yeni başlıyorsan iyi bilenler güzel bir kazık biraz. Hava soğuk. Şey. Dondum la. Şu an bak. Değil mi sana? Face in your face. Küçük ama evet, iyi kovalıyor gerçekten arkadaşlar. Wow. Güzel oldu gerçekten. Ben hala uçtu. Bak 5 dakika yarı freestyle, yarı normal uçuşta uçtum ve 3.60'da indirdim. Daha 3.50'lere 3.40'lara iniyordu da pili çok zorlamaya gerek yok arkadaşlar. Güzel bir cihaz. Gerçekten freestyle'da neredeyse her şeyi yapıyor. Her şey diyebilirim. 5 inç gibi tepkileri veriyor. Tatlı yani. Bu kadar küçük bir şey ve son hızı da 140 kilometre falan yaptım ben bunun hızını. Böyle. Hırt diye. Buradan böyle. Efekti de koy bak. Ben yapayım.
Evet. Böyle bir 140 falan yaptım. Güzel, tatlı. Tatlı ya. Arkadaşlar ikinci drone'umuz Gap RC Sinalog 20 2 inç. Elimle ölç. Döndür bir. Aylinleri küçük ama bak bir de benim elimle ölçeyim. Yani böyle bir şey. Kanka normal değil mi? Tamam normal işte neyse. Buna Naked GoPro bağlayabiliyorsunuz. En önemli özelliği o zaten. Naked GoPro'yu rahat kaldırabiliyor. Bir de bak şurada şöyle damperleri var şurada. O3'ün. Bir de şöyle GoPro'nun da var. Bayağı stabil. Bayağı stabil yani arkadaşlar. Stabil. Öyle Hayatından böyle değil. daha stabil. Hayatından daha stabil doğru. Şimdi bunda da O3 var. Benim bir takıntım var. Hiç O3'süz cihazım yok. O3 ne kanka? DJI O3 kamera. Ha kamera ok. Evet. Şimdi birazdan bununla da uçacağız. Neyse. Şimdi şimdi bir fil uçacağım burada. Biraz soğuk çünkü hava. Hadi başlayalım. Gome le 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 tede gome le le le. Elme ba'iden cidden diyor. Ay kız. İlk saat GoPro bağlamak istemiyorum arkadaşlar. Kısa bir uçuş yapacağız. Ama bu da güzel. Bakayım. Uç bakayım. Evet. Uç. Hacım. Uç. Uç. Cici kuş. Ufak bir rüzgar var arkadaşlar. Stabilliği zaten görürsünüz şeyden. OSD görüntüsünden. Şu an nereye çekiyorsun Allah bilir ha. Bu kadar iyi tanımak kanki. Tıraşın güzel olmuş kanka. Allah razı olsun. Gidiyor muyuz? Gidiyoruz. O zaman. Haydi. Sen ne attın ağzına? Polo. Bana da ver. Reklam yapmış gibi olmuyordur. Reklam. Marka değeri var yani. Ürün para istemek zorunda kalırız. ürün tanıtım içeriyor falan diye yazıyorum önlere. Şimdi arkadaşlar kısa bir bilgi vereceğim. Yeni başlayanlar abi nasıl drone almalıyız, ne yapmalıyız, nereden başlamalıyız falan siz yorumlara yazın. Daha detaylı bir video gelecek şimdi genel bir video yaptık sizi sıkmayalım diye. Ama evet. Biraz yorum yapın da bir beğenin yani bir görüntüleme yapın. Cancık mısınız? Allah Allah. Yok izlemiyorlar ondan sonra kardeşim şu video gelecek mi? Gelmeyecek. Biraz bakın yani. Çekmiyorum ulan. Ya çekmiyor. Olmuyorum konuk falan. Doğru. Selam. Merhaba. BMW'ciler klasik. Agaymış ama. Aga ne oluyor sana Alman aga? yok mu altından onu? Ha? Altından onu almam yok mu? Aga yani Aylin gören artık. Ben sana izletmiştim bunu. Evet arkamızda polis var arkadaşlar. Polisten kaçın. Heyecanlı sıcak takip başladı. Neyse. Zabıta mı? Polis. Şimdi şöyle. Beni bilen bilir yavrum. Tamam. Neyse. Şimdi nereye gidiyoruz? Hakan'ın yanına. Hakan geride kaldı. Niye? Hakan'a da soralım dur. Hakan. Erkan. Enaktarlar. Enaktar koltuğuna da koyup beni ala. Buralı oldum Kanka ben. ya hadi yiyelim Morlu dükkanda. Pesto soslu tost. O ne lan? Adana salçalı acılı tost da var çok güzel. Ben bilmiyorum sen nasıl biliyorsun? Ya yavrum bak. Öyle yani. Kıps. Kanka biliyorum. Şeyi çok seviyorum. Lulus. Alo! Dur atalım o zaman şurada kısa geldi. Yiyecek bir şeyler aldık Migros'tan.
Balık reyonundan geçiyorum. Kusacağım. Balık kokuyor. Ya ben bunu evleneceğiz diyorum. Bana kraker diyor. Balık kraker mi? Dön. Sol yap. Sol. Hadi git oradan. Oradan gidip buluşacaktık. Şimdi biz marketten çıktık. Hakan'ın yanına gidiyoruz. Çamurlu ayakkabılarımla arabaya bindim. Olmamalı, olamazdı. Bence de. Biz Abi geldik şeyi de şimdi. alayım dur. Ne alacaksın? Geçen iş yaptım da. Ondan sonra aldım. Kanka niye beni etrafında pervane döndürüyorsun? Bakın Hakan. Hakan merhaba de. Resort Sapancı Bungalov. Hoş Evet. geldiniz. Hakan kardeşim her zaman böyle sıcak karşılar. Özellikle hanımefendileri. Göster böyle fotoğraf falan. Şu an böyle. Gel, Bir daha böyle geldiğinde. Bir şey söyleyeyim. Şunu tutsana Hakan. Kahire'den neler getirdin? Ya öyle bir şey yok, ben geldim. Neredeydi? Ben mi? Ha, nereye gittin? Ben padişahına gittim. Sen gibi izlemedin ki abi. Ahmet Doğru bu arada. nereye gitti diyor. Oğlum ben sensiz izler miyim? İzledim. Çok güzel. Bayağı iyiydi lan. Dur şurayı çekeyim. Oy olmasın hep bize aldın lan. Sen de mi izledin? Demek ki o yüzden hata veriyordu. Hadi git. Hadi git, çok dedikodunu yaptınız. Şeydeki tokat atan. Sizin yüzünüzde videoda çekemedim. Çok dedikodu yaptınız. Gidiyorum ben. Niye öyle bakıyorsun? Görüşürüz. Görüntü kalitesi düştü. Abi azıcık göbek atalım ya. Godox getirdim sana. Godox. Ne Godox'u? Godox. Ha, Godox. Godox'u ben de aldım. Haydi devam edelim. Biz şimdi nişan çekimi için Melon Sapanca'ya geldik. Evet. Reklamı da yaptık. Evet. Nasıl hissediyorsun? Şu an bayağı heyecanlıyım. Azıcık ucundayım. Ama geçecek inşallah birazdan. Birazcık stres var. Minik. Minik stres. Biz iyiyiz, mutluyuz. Çekim yapıyoruz. Evet, birazdan yemek yiyeceğiz. Sarmaları çeksene. Benim şu arkadaşta bir gözüm var. Yani şunda. Benim şundan. Onu da tadacağım senin için. Çok iyi, o muhteşem. Onu denememiz lazım. Bir sonraki aşamada görüşürüz o zaman. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Çok iyi oldu gerçekten. Bakayım. Bak. Çok iyi. Çok bu detay bayağı iyi oldu. Hemen dışarı çıkalım. Bir kere yapın. Ahmet yine anlatıyor. Denemeyelim, çekme onu. Bir yaklaşın siz. Sizin bu eliniz. Hanımefendi. Gözlerinizi kapatın öperken. Öpün gel. Kürkünü bence atalım hemen üstüne de, üşüdün çünkü. Olsun, şu an çok ısındım. Isınıyorum şu an. Şuradan da tutabiliriz. Çok şuradan derim abi. Böyle yanakları boyundan böyle. Aynı. Beni sevecek sandım. Hadi maç yapılsın. Bir sor nasıl geçiyor çekim. Övgüleri al yani. Evet, harika. Gerçekten Çekimler çok, çok iyi. iyi. Fotoğraflar Elinize harika. sağlık. Yan profil muhteşem. Dur şöyle. Biz çekimimizi bitirdik şimdi. Biraz atıştıracağız. Zaten çok samimi bir ortam. Aşırı güzeller. O yüzden yemek aşamasına geçeceğiz. Bakın kim geldi. Varmış keşke vereydim. Ne varmış? Yüzüme göre. Kardeşim yapacak bir şey yok.
Afiyet olsun. Sağ olsun. Haydi yemeğe. Aman aman gelinimizin pastasından da yemekler de nasip olmuşlar da. Ay çok güzel. Her şeyden yedim mi? Her şeyden yedim. Şundan yedim. Bundan yiyeceğim. Diğeri de sığar yani. Şimdi bu parça başlatıyor. Anlat. Nasıl dolandırıldığını anlat. Sonra beni aradı bana şey diyor. Ya bak diyor şey düşünüyorum ben diyor. Ben senin Instagram'a girdim biraz baktım boş kız mısın? Diyor ki sen ne kadar diyor mahsupsun diyor. Hiçbir şeyim yok diyor. Hiçbir kirli saklı bir şeyin hiçbir şeyin yok. Dedim ne olabilir dedim. Ver bana geri deseydin. Kızlarım falan da çok sakin dedi. Dedikodu falan yok dedi. Valla dedim. Ona da Ben bakmış. kahve içelim dedi ama para karşılığı. Sen bana at bir şeyler dedi. Ben dedim yok benim için soğudu. Ben istemiyorum. Ama parayı da alacak yoksa. Aynen. Evet. Aldı mı? Almadı. Dedim ki benim için soğudu artık almayacağım. Verme bana hesap dedim. 2 kere aynı anda başka hesaplardan al artık hesabı al artık hesabı. Polis arkadaşım var yani böyle. Hemen pat tehditler şunlar bunlar şantajlar falan. Sonra bir şey dedi. Allah belanızı versin. Al şurada kurtulayım sen dedi. Sonra bana zorla verdi. Ben istemiyordum. Ben yine hesap verdim. Nasıl verdi? Şifre mi verdi? Şifre ne Allah aşkına? Zarfın içine koy. Şifre vermen lazım diyorum. Şifre gelmiş ama onu koymamız lazım. Bana şey diyor. Dur bir dakika bekle. Gelmedi daha. Gelince göstereceğim. Sonra attı. Allah kahretsin. Daha beni saklayayım. Bir de var haklı durumda geçti ha. Çok iyi. Abi kusura bakma. Ben seni de Aynen. Kusura bakma. Ama istememiştim. Çünkü dedim pislenmedim hesabım artık. Giren çıkan oradan sen giriyorsun, kardeşim giriyor, o giriyor. İstemedim. Ha bir de kardeş aile boyu yapıyorlar bunu. Aile boyu yapıyorlar. Çok Nereden ya? Elazığ'dan mı? Erzincan. Gakkoştur. Gakkoş Erzincan'da vardı. Nasıl bir çekimdi? Muhteşemdi. Siz de çok tatlıydınız. Vlogumuzu burada kapatmak istiyoruz. Görüşürüz. Dikkat edin Görüşürüz. kendinize. Bay bay.